Бизнес-ЭКСПО-2014 урбаанньыттар быыстапкаларыгар Россия сүз бастыҥ табаара күрэх регионнааҕы түһүмэҕин Норуот уус-уран оңоһуктара номинация кыайылааҕынан Ньурба урбаанньыта Эдгар Саввинов ааттанна. Кыайылааҕы кытта уста корреспондент Симеонова билисте. Эдгар Саввинов нария мастерской салаятчыда жоғыс урбаанньыт быһытынан үлэтин 2011 сыллахтын сағалабыт. Ан маңнай сақалы симехтер оңорунан жарықтамыт. Билигин бизнес-инкубаторга қосылан мастерскойын 2 саланын үлелетер. Сакаска таңыстигеллерин таханан күлүс дубликаттарын көміс оңоһуктара өрмен юрден жарықтаналар. Хаңа ипы боламыт регистрациялан баран бастан эддеже берүлү хижүр. Бу именно НХП деген национальный колоритта илинке бедерин орочун бастан. Делегационный металлы. Жерекен симехтер саха седерей таңахан кергетех тустахтар ден иетинен Надежда Ивановналын нария ден аттан истенер мастерской арьерге сүбелеспиттер. Надежда Ивановна өр сылларга иис уус терилта олелебит. Өлебит түмүктэх болбутуктан өребит стол учрых табаара Якутии денге киддибит. Дальше иде хоммутунан хакалы хоннорунан. Оны дальше он конкурс под стол лучших товаров России баран кыттатачар. Он нехленяга тот заказ алабыт. Хакалы таңыстарга в основном оны нарядные платьялары тигебит. Манна кирбит заказчиктары үксүлерин удовлетвориган хатыбыт заказтарын эмен. Кинилер барбыттарынан гынан он үксүлери өрүн көтөн баралар мынтан. Ол тугуга бейүүлелер боллак битти. Бизнес-ЭКСПО-2014 форумга Саввиновтар кетактан кыттыбыттар. Үлелere үрдүктүк сыаналыммытыгар үрүлere моңра суох. Келер сыл урбаанньыттар сылларынан биллериллери буланнанар. Эхилги жылга Эдер урбаанньыт Эдгар Саввинов үлетин кайыскатын лаппа кеңетер санаалаах. Лина Семенова, Эдгар Николаев, Саха телевидениете, Ньурба.